Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ. Banɛ ŋi̱i̱c kɛ thok English kɛnɛ Nuäär. Tin kɔn banɛ gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn lan translation. Kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ ŋi̱eec kɛ dobri ni thok naath kɛnɛ dobri ni thok kɔaani. Dobri ni thok kɔaani cɔalkɛ kɛ sentence kiɛ phrases. Banɛ yi tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ca wee I work. I work gua̱a̱th ɛmɛ lot ni ɣöö ɣän la̱tdä. I work now, mi ci wee ɛn täämɛ ci la̱thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɛ dɔ̱ŋ dee la now, mi ci la̱thi̱n, mi dee lar I work now, la̱tdä ɛn täämɛ. Ɣän la̱tdä ɛn täämɛ. Ɣän la̱tdä ɛn täämɛ, I work now, kiɛ I work ɛ cɛk. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, I am working. I am working mi lotdɛ ɣän ta̱a̱ lät. Working ɛmɛ la̱t kiɛ lät. I am working, ɣän ta̱a̱ lät. Mi lät i̱ duɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ wi̱i̱ kɛ wee wä nhiam. Ɛn a bä wee I am working, ɣän ta̱a̱ lät. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ I have worked. I have worked ɛmɛni, ɣän cä lät. I have worked, ɣän cä lät. Di lar nɔn, ɣän cä lät, I have worked. I have been working. I have been working. Ɣän ta̱a̱ lät ɛ ni̱n. Ɣän ta̱a̱ lät ɛ ni̱n. Ala mi ti lät gua̱a̱thdan. Dɔ̱ŋ ci raan yop ben dee jiök ɛn ɣöö nɛnɛ, I have been working. Ɣän ta̱a̱ lät ɛ ni̱n. Ti kɔn kɛ I worked. Nɔnɔ. Jɛn ɣän cä lät ci kɔn ɛ ni̱n. Ɣän cä lät. I was working ɛmɛ bä, ɣän ta̱a̱ lät ɛ ni̱n. I had worked. Ɣän cä lät ni wän. I had worked. I had worked. Ɣän cä lät ni wän. I will work. Nɛmɛni mi ŋuɔ̱t nhiam. Ɣän bä lät. I will work. Lar ɣän bä lät la ŋuɔ̱t ɛ kɛn ni lät duno lat jɛn ɣöö bä lät. I will be working. Ɣän bä te lät. I will be working. Ɣän bä te lät. I will have worked. Ɣän dee riɛ jek cä lät. I will have worked. Ɣän dee riɛ jek cä lät. I am going to work. Ɣän wa lät. I am going to work. Ɣän wa lät. He goes to school. He goes to school. Jɛn la wëë duel gɔ̱rä. Jɛn la wëë duel gɔ̱rä. He goes to school. He ruacɛ kɛ kui̱ wudä kiɛ tuut. He goes to school. Mi ci nɛn bi ŋa̱c ruacɛ kɛ kui̱ wudä. Jɛn la wëë duel gɔ̱rä. She can sing well. She can sing well. Jɛn la tuarɛ ɛ gɔaa. Ala she lotdɛ ni mi ruac kɛ ŋuɔ̱t kiɛ ruacɛ kɛ nyal kiɛ kɛ ciek. A dee lar nɔnɔ, she can sing well. Jɛn la tuarɛ ɛ gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛ, she can do it. She can do it. Mi ca wä she can do it, jɛn dee rɛ lat. Jɛn dee rɛ lat. He made a mistake. Jɛn cɛ duer lat. He work here. Jɛn lät ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. I went to school. I went to school. Ɣän cä wä duel gɔ̱rä. Ɣän cä wä duel gɔ̱rä. I went to school. I saw a bird. Ɣän cä dit nɛn. I played football. Ɣän cä ŋa̱r kɛ kurɛ. I drank water. Ɣän cä math kɛ pi̱w. I wrote a letter. Ɣän cä gɔ̱a̱r kɛ warɛga. I read a book. Ɣän cä kuën kɛ buk. I bought a pen. Ɣän cä kɔk kɛ galam. Ɛnɔnɔ, deri lar nɔ ɣän cä kɔk kɛ galam. Mi go̱o̱ri jɛ. Okay. Ɣän cä kɔk kɛ galam. Gua̱a̱th rɔ̱diɛn ɛmɛ, I took a photo. Ɣän cä thur ɛ ka̱n. I took a photo. Ɣän cä thur ɛ ka̱n. Kiɛ ɣän ca thur. I go to school. Ɣän la wa duel gɔ̱rä. I see a bird. Ɣän la nɛɛn ɛ dit. Bird ɛ dit. Ɣän la nɛɛn ɛ dit. I see a bird. Ɣän la nɛɛn ɛ dit. Gua̱a̱th rɔ̱diɛn ɛmɛ dee kɔn rɔ̱dan pal piny kɛ jɛ nyɔk. Nɛmɛ, I drink water. Ɣän la mathɛ kɛ pi̱w. I drink water, kiɛ ɣän cä math kɛ pi̱w. Ɣän la mathɛ kɛ pi̱w. I read a book. Ɣän la kuënä kɛ buk. Riet mi cɔal i̱ buy, lot ni kök. Kɔk duɔ̱ɔ̱r cɔal i̱ buy, kök. Bought, mi ci kɔk, cɛ kɔk, dee cɔl i̱ kɔk. Eat ɛmɛ, ɛ mi̱eth, mi̱eth. Hate ɛmɛ bä, Cɛ kɛ head kulɛ la past tense mi ci wee nɛmɛ nɛ present la head mɛ mi̱eth. Mi ca ate, I ate. Dee wee cɛ mi̱th kiɛ cɛ mi̱th, dee wee ɛn cɛ mi̱th, I have eaten. Kiɛ ɛn cɛ mi̱th ɛ cɛk, I ate. Ɛ jɛn tekɛ nɛmɛ nɛ mi lun ɣöö ci mi̱th already. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ci wee. Live ɛmɛ jiɛɛn mi jiɛɛn raan. Left, left lot ni cɛ jiɛɛn, left lot ni cam bä dee lar nɔnɔ. Cɛ jiɛɛn kiɛ cam dee cɔl i̱ left. Make, lät, make, lät, made, cɛ lat, dee nɛn gua̱th mɛ nhiam mɛ present, nɛmɛ ni ɛ past, made, cɛ lat. Wä kɔn kä ti̱ti̱ symbol ti̱ti̱ni kɛ nyiŋ math kä kɛn symbol ban nɛn gua̱th mɛ. Symbol nhiam gua̱th mɛ mi nɛn kɔn cɔal i̱ plus. Plus mɛ lot ni matkɛ kɛ thok nath, matkɛ. Ca wä plus lot ni matkɛ. Minus gua̱th mɛ lot ni ŋuɔkɛ, ŋuɔkɛ, ni ŋuɔkɛ. Ɛnɔn nɛmɛ ni ɛ ŋuɔkɛ. Multiplied by, nɛmɛ lot ni loc rɔ, ŋäc kɔn loc rɔ, loc rɔ la mi ca wä rɛw ti loc rɔ kä rɛw lot ni ɣöö dee kɛ la ŋuan. Divided by, nɛmɛ lot ni da̱a̱kɛ, da̱a̱kɛ. Equal sign, nɛmɛ cɔal equal, lot ni pɛrɛ, ni pɛrɛ ŋuani. A ti kɔn kɛ not equal, nɛmɛ lot ni ɣöö cɛ pɛr. Cɛ pɛr, mi ci pɛr, ci kɛ rɛw, ci kɛn pɛr kɛnɛ diɔ̱k. Rɛw kɛnɛ rɛw pɛr kɛ. Nɛmɛ greater than, jɛn tekɛ symbol mɛ cɔal i̱ di̱tdɛ. Ɛn nɛmɛ ni less than, lot ni ɣöö kuiɛ, bi symbol kɛn tɔn bikɛ ŋa̱c. A ti kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ riet ɛmɛ cɔal kɛ sorry mɛ, sorry. Lot ni ɣöö ca duer, mi jiök raan ca duer, sorry, ca duer. You are welcome, lot ni ɣöö ber kɛ mal, you are welcome, ber kɛ mal. I am busy, I'm busy, lot ni ɣöö riɛlä. Mi dɔ̱ŋ tëë mi lɛ dee lar ni ɣöö I'm busy, riɛlä. Dee wee excuse me, lot ni ɣöö gueyniɛ kiɛ cuni, excuse me, dɔ̱ŋ thiec raan kɛ duɔ̱ɔ̱p kiɛ gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n i̱ excuse me, gueyniɛ kiɛ ɛŋu cɛn thiec ɔni. I don't know, ɛn kuacä jɛ, I don't know, ɛn kuacä jɛ, jɛn luɔtdɛ. Can you repeat that? Can you repeat that? Ji̱n ciɛ dee nyɔk kɛ luɔc. Ji̱n ciɛ dee nyɔk kɛ luɔc. Nɛmɛ la yuɔth kɛ gua̱a̱th da̱a̱n thiec raan. Mi ken liŋ wa bi lar, can you repeat that? Ji̱n ciɛ dee nyɔk kɛ luɔc. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ phrase ɛmɛ cɔal I don't understand. Cɛ cup lɔcdɛ. Mi la dee cɛ cup lɔcdɛ bi wee di, I don't understand. I don't understand mi lotdɛ cɛ cup lɔcdɛ. Lo thil mi cup lɔcdɛ gua̱a̱th ɛmɔni. Ti kɔn kɛ, please speak slowly. Please speak slowly. Dee cär mi dee wee laŋä ji̱ ruacni ɛ määth. Please ɛmɛ kä thuɔɔdan cär mi laŋä ji̱. La cär ɛ polite, by the way, mi thiec raan. You know, ɛ määth kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dɔ̱ŋ cɛ bi gaak thi̱n, you know, dee jiök nɔ, dee jiök please. Ɛ lo cär mi ɛ laŋ ɛ polite, you know, kiɛ riet mi gɔaa mi dee lɔc raan riɛn dee rɛ kɔc kɛ jɛ, mi tëë mi thiec kɛ jɛ. I need help, ɛn go̱o̱rä luäk. I need help, ɛn go̱o̱rä luäk. Call me later. Cɔɔlä kɛ kɔrɛ. Cɔɔlä kɛ kɔrɛ, call me later. I can't hear you. Cɛn ji̱ liŋ. I can't hear you. Cɛn ji̱ liŋ. I forgot. Ɛn cɛ pa̱r wec. Ɛn cɛ pa̱r wec. Kɔn ci kɔn ɛn mala la kɔn lar cɛ pa̱r wec. Dee jaani cɛ pa̱r wec. Ɛn cɛ pa̱r wec. I forgot. I don't have money. I don't have money, mɛ lot jɛn ɛnɛ. Thilɛ ɛ yio̱w. I don't have money. Ɛn thilɛ ɛ yio̱w. Dee lar ɛn thilɛ ɛ yio̱w. Kiɛ thilɛ ɛ yio̱w cɛk. I am going home. I am going home. Ɛn watching. Ɛn watching. I am going home. Don't touch that. Cu nɔmɔ thiap. Don't touch that. Dee ran jiök nɔ cu nɔmɔ cu thiap. Don't touch that. Cu nɔmɔ thiap. That is too expensive. That is too expensive. Mi lot nɔ di, nɔmɔ ɛ mi tekɛ ko̱k mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɔmɔ ɛ mi di̱i̱t mi tekɛ ko̱k mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. That is too expensive. Open the door, lɛp thiik kiɛ lɛp bap, dee la nɔ open the door, lɛp thiik kiɛ lɛp bap. Close the window, lot nɔ gɛk wɛr nyin, close the window, gɛk wɛr nyin. Help me, help me, lot nɔ luäkä, luäkä, help me, luäkä. Don't shout, lot nɔ cu rual, don't shout, cu rual, cu rual, don't shout. Talk clearly, ruacni ɛ jɔc. Nɛmɛ dee kɔn ruacni ɛ jɔc, ruacni jɔc. Dee kɔn la ruacni ɛ jɔc, can mi la nɔ ruacni jɔc. Talk clearly, ala bi ruac kɛ mi ba liŋ ɛ naath. Talk clearly, ruacni ɛ gɔaa kiɛ ruacni ɛ jɔc, kiɛ ruac gɔaa jɔc, ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ riet ti kɔ̱kiɛn gua̱th mɛ, wait for me, wait for me. Lipä, lipä, di lar nɔ, lipä kiɛ lipä. Ɛnɔnɔ tha̱a̱ŋ gua̱th la kɔn a gɔ̱r nɛn kɔn weri, mi go̱r kɛ anɔ bɛ nɔmɔ bɛ ni ŋa̱c. Di gɔ̱r lipä, lipä. Nɔ ci lipä, dunɔ lipä, lipä. A dee gɔ̱r kɛ gɔ̱a̱r ɛmɛ, you know, kä ruac lipä kiɛ lipä. Go away, lun ɔ wer thɔŋɔ. Wer thɔŋɔ mɔ. Go away. Woc rɔɔdu sometime ni kɔn ji̱ go away. Go away lun ɔ wer thɔŋɔ. Woc rɔɔdu. Come here, ber wanɛ mɛ. Come here, come here, ber wanɛ mɛ. Do it now, lun ɔ lätni ɛn tämɛ. Do it now, lätni ɛn tämɛ. Di lar nɔ, lätni ɛn tämɛ. Do it now. Riet dɔ̱diɛn, stop talking. Stop talking. Cu ruac. Stop talking. Cu ruac. Ji̱ ran cu ruac. Stop talking. You are late. Rot nodi ci jany. Ci jany. You are late. Ci jany. You are wrong. Ji̱n ciɛ dui̱r. You are wrong. Ji̱n ciɛ dui̱r. Kiɛ lun nodi ciɛ dui̱r. Mi ci rɛk ciɛ la den juɔt yɛ jiök nɔ you are wrong. Ji̱n ciɛ dui̱r. Give me that. Sorry, here we have this. We call it nɛmɛ. Give me that. Give me that lun ɔ käm ni ɛn ɛmɔ. That ɛn ɛmɔ. This ɛn ɛmɛ. Give me that. Käm ni ɛn ɛmɔ. Käm ni ɛn ɛmɔ. Give me that. Move. Lun ɔ ti̱c rɔ. Move. Ti̱c rɔ. Wait. Cuŋni kiɛ lipä. Wait. Cuŋni. Cuŋni. A mal a gɔ̱a̱r kɛ nɔnɔ. But gɔ̱a̱r ca gɔ̱a̱r cuŋni dee kɔn lɛl cuŋni. Tha̱a̱ŋ guɛm cuŋni. Wait. Yuɔth kɛ cuŋni ɛlɔ̱ŋ kɔn. Dɔ̱ŋ dee raan dee ben kä ji̱ kɛ pɛ̈th tëë mi go̱o̱r dɔ̱ŋ dee jɛ cuŋni math kiɛ cuŋni ɛ math, okay? Cuŋni. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ, that is stupid. That is stupid. Nɔmɔ ɛ dɔɔr. Mi lar jɛ nɔmɔ ɛ dɔɔr. That is stupid. Nɔmɔ ɛ dɔɔr. You didn't listen. You didn't listen. Mi lun ɔ di, ji̱n kɛn yɛ liŋ. You didn't listen. Ji̱n kɛn yɛ liŋ. Past tense. You didn't listen. Ji̱n kɛn yɛ liŋ. You didn't listen. Kiɛ you did not listen. Ji̱n kɛn yɛ liŋ. Mi lar ɔ no problem. No problem mi lotdɛ thilɛ riɛk. Thilɛ riɛk. Di la thilɛ riɛk. No problem. Thilɛ riɛk. Riɛt dɔ̱diɛn mɛ, don't worry about it. Don't worry about it. Cu diɛɛr kɛ kui̱dɛ. Ji̱n cu diɛɛr kɛ kui̱dɛ. Don't worry about it. Don't you worry about it. Don't worry about it. Cu diɛɛr kɛ kui̱dɛ. Nɛmɛ, I totally fine. No, it is totally fine. It is totally fine. Mi lotdɛ di, ɛ mi gɔaa kɛɛliw. It is totally fine. Ɛ mi gɔaa kɛɛliw. Which mean that thilɛ riɛk. There's no problem. Thilɛ riɛk. It is totally fine. It is totally fine. Ɛ mi gɔaa kɛɛliw. Wä kɔn kɛnɛ mɛ. It happens. It happened. Jɛn la tuɔɔkɛ. It happened. It ruacɛ kɛ jɛn. Jɛn la tuɔɔkɛ. It happened. Cɛ jiök ni kɛ nɛm. He kɛ she kɛ it. Nyuɔth kɛn jɛn. Jɛn la tuɔɔkɛ. It happens. Jɛn la tuɔɔkɛ. Everything will work out. Everything will work out. Ŋɔak diaal bikɛ lät. Ŋɔak diaal bikɛ lät. Everything will work out. Ŋɔakni diaal bikɛ lät. Deri lar nɔ. Ŋɔak diaal bikɛ lät. I forgive you. I forgive you. Ɛn cä ji̱ pälikä. Ɛn cä ji̱ pälikä. I forgive you. Ɛn cä ji̱ pälikä. I understand you. I understand you. I understand you. Ɛn cä ji̱ liŋ. Ɛn cä ji̱ liŋ. Kiɛ mi latdi cɛ cop lɔcdä. I understand you. Mi latdi cɛ cop lɔcdä. Kiɛ ɛn cä ji̱ liŋ. I understand you. Ɛn cä ji̱ liŋ. Kiɛ mi latdi cɛ cop lɔcdä. I have no money. I have no money. I have no money mi lotdɛ, ɛn thilɛ yio̱w. Ɛn thilɛ yio̱w. I don't have money. I have no money. I have no money. Ɛn thilɛ yio̱w. I will pay the bill. I will pay the bill. I will pay the bill mi lotdɛ, ɛn bä yio̱w yuɔr piny. Ɛn bä yio̱w yuɔr piny. I will pay the bill. Ɛn bä yio̱w yuɔr piny. I am very well. I am very well. Ɛn puɔl puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. I am very well. Ɛn puɔl puɔ̱nydä ɛlɔ̱ŋ. Everything is fine. Everything is fine. Lotdɛ ni ɣöö di, ŋɔak diaal gɔɔkɛ kiɛ ŋɔaani diaal gɔɔkɛ. Everything is fine. Ŋɔak diaal gɔɔkɛ kiɛ ŋɔaani diaal gɔɔkɛ. Long time no see. Long time no see. Mi lotdɛ ni ɣöö di, can tekɛ gua̱a̱th mi bäär ci naath rɔ nɛn kiɛ kɛn kɔr mi nɛn. Long time no see. Ca gua̱a̱th bäär kɛn kɔr mi nɛn. Long time no see. Can tekɛ gua̱a̱th mi bäär ci naath rɔ̱diɛn nɛn. Please sit down. Please sit down. Lotdɛ ni ɣöö di, ɛn la̱ŋä ji̱ nyuuri. Ɛn la̱ŋä ji̱ nyuuri. Please sit down. Ɛn la̱ŋä ji̱ nyuuri. Thank you very much. Thank you very much. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ. I appreciate, I really appreciate it. I really appreciate it. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ji̱. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. I really appreciate it. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. You made my day. Ci cäŋdä jakä gɔaa, ci cäŋdä jakä mi gɔaa. You made my day. Ci cäŋdä jakä gɔaa. Kiɛ ci cäŋdä jakä mi gɔaa. You made my day. Good luck. Lätni ɛ gɔaa kiɛ wër kɛ mal. Mi nan jɛ good luck jɛ wun jɛ nu lätni ɛ gɔaa kiɛ wër kɛ mal. Ɛnɔnɔ. Jɛn lot ɛmɔni kɛ thok naath gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛn kɔn tin dee kɔn kɛ ŋi̱eec ɛn walɛ kä ti̱ti̱, mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la ji̱ di̱t kä Nuer Language School go̱r nɔ bi can bi support, bi subscribe kä bi notification bell. You trying committee kɛ ŋi̱i̱c mi ci bɛrɛ bɛ cua mal a cubi kä ji̱. Ɛn bia tekɛ mal, you know. Bye bye.